Céad fáilte, chuig Físghabháil scáileáin de chuid an Gaeilge na Shonraíochtaí do bhuntóirí. Shonraíochtaíochta de chuid na rinne I dachas agus scileanna. Seo hí Físghabháil scáileáin idir a héin, dar teidil Meafar Foghlama na Gaeilge. Agus tá si cheann de phráta Físghabhálacha scáileáin a tar fáileann seo I ranóg Gaeilge híomhaidirlín JCT.ie. Tásúla goin go gabhróidh na Físghabhálacha scáileáin libh, agus sibh man pleanála do scoláirí na chéad bhliaine. Inniu, díreámid isteach bhafar na Foghlama. Meafar a chum fuair an Gaeilge na Shonraíochtaí do bhuntóirí, mar chabhair agus múntóirí man pleanála agus tagasc faoi chróir Shonraíochtaí na Gaeilge. Mar is ódíobh, tá na torthaí Foghlama is Shonraíochtaí na Gaeilge rangathe I trí chnáithe. An comhtháite, feasacht teanga agus chultúirtha, agus féineasacht an óla meora. Anois, féacham go mion bhafar na Foghlama. An chrit nó an chláirseach atá an. Ar nóí is sí an chrit siombal náisiúnta an stáit an seo in éireann, agus is sí an Gaeilge teanga gúchais na tíre. Fecinn sibh an seo phráma na crite. Fé mar a thorlaíonn is struchtúir tríantánach é, sé sin le rá tá trí héibhir. Tá struchtúir láidir hí mar iarlis. Tá sí ábalta seasamh as is dúim féin. Seo hí an chos is fuide agus is láidre an grit. Amhail an comhtháite, atá mar phríomhnáithe is Shonraíochtaí na Gaeilge. Tá cuma éagsúil an dara taobh nach chfuil. Seasan an taobh seo do chnáithe a dó sa tonraíocht, feasacht teanga agus chultúirtha. Agus an tríú taobh? Seasan sé do chnáithe a trí féineasacht an óla meora. Ach cad a chorlóch do muinfí taobhar bit den chrit. Hiiteach sí as a chéile ar nói. Mar sin, tá na trí héhanna an difriúil ó na chéile, ach tá siad ag bra go thomláin a chéile. Ní heasan siad leo féin. Mar an ggéine le snáhanna na Shonraíochta. Cé go ndéanann gach snáithe le chuir síos gné éagsúil den ólam, tacaíonn siad ar fad le forbairt a chéile. Agus muid amán pleanála, ní mór cuiinmh sin. Nuair a bhíonn éonad Foghlama á dhearr againn, ba cheart torthaí Foghlama a ranú as na trí chnáithe, chun an ólam a chorcann cín bhealach comhtháite. Ar nóí bíonn tíoda gach crit. Measú cé bhéad tíoda a bhés an grit seo. Se, chuig cín, na scileanna teanga fad. Éisteacht, labhairt, idir gníomhú cainte, léamh agus scríomh. Is féidir aon cheann den na téada an grit a fiocha ina éonar, agus leor nóta éanad. Ach, chun córdaí a hinnim, is gá na téada a hinnim le chéile. Is téada ar leithíd, ach nuair a haintear le chéile iad, is an sin a aitar an ceolas deise. Mar an ggéine le ról na gúigscilteanga I brosas sealbhathe na teanga. Ní bhíimiid I ddíriú isteach ar scilteanga bháin, amhail is nach bhfuil an scil sin fitte fuairte leis na scileanna ar fad. Bhíonn scile bháin ag cothú an tarna scil, agus an péra acu ag takeú leis an tríú scil, agus mar sin aráin. Tá comhtháthú na scileanna teanga fíorthábhachtach chun an scoláire chothú, onas go mbeidh sé an teanga a thalamhú, agus dul I dro a bheith ina úsáideoir neamhsplach, atá an idirghníomhú sa chaint, agus atá muinneach sna scileanna eile chomá. Mar sin, chéimiid an seo an chrit, mar réon le fáinneal labhairt na Gaeilge agus an mana ceol na teanga I gcomhailithe. Is sí aim na Shonraíochta, ná go mbeidh chumas na scoláirí, an Gaeilge labhairt,
agus a úsáidir bhealaí eile cumarsáideacha, le fonn agus na muinneáin. Agus muide mar bhúntóirí i mbun plánála, cabhróidh an Meafar linn cuineamh na toirí Foghlama a ranú as na tríchnaithe, ina cheantar le cuairm a dhéanamh den na 5 scialtanga fad. Is mar seo chomhthóid inniúlachtaí tanga ar scoláirí. Nuair a bhíonn éanaad Foghlama nó sra de cheachtainna á dheara againn. Mar eolas duit, tá Físghabhálacha scáileáin agus acmhainní eile den phleanáil fáil ar an suíomh faoin na ranóga pleanáil rinne agus acmhainní pleanála. Don nuachtas déanaí, cuinnigh súil ar an gcóras geolcaireachta atá going ag JCT Gaeilge. Sar a bhágan tú an suíomh seo, fé cheart timpeall. Tá tuile tacaíochta fáil. Tá súla going gur bhain tú tainneamh agus tarafa as an Físghabháil scáileáin seo.